Lo lai hampa um haw chu a phahcha bawdok ah sukthiang zing a ngai hi. Awleh, bawdok ding a la khêk ahi chun, la koi sawt chan ah chun hampa haw chu hetman lo kâl in a la khang lian intin, thai ga ga dok lo in um khawlaw thei ahi gual in, Jesu nungzui hinkhua hin ngaidam zaw lona hi Setan hampa hi. Ngaidamna panglo hin gingtu hinkhua khangto ti a um thei pua. Awleh, kihemelna'n a la ti thaw ahi chun, a thaichi phalo chu la bawdok lo ziakin la ngaidam zaw lo ding mi hung kisêpdok deu deu intin, thaichi phalo chu pung deu deu ding ahi. Nungzui hinkhua vangam zuan ah i chia zing lai ua hin thil subject poimaw tak pathum a um a, zia chu ahileh hepina, ngaidamna leh thiangthona ahi. Zia cheng panglo ah hin Jesu nungzui diktak ti um thei pua'n a. Meithal bomchang haw hi kidona hun ah kimang sek ahi gual in, ngaidamna hile ei lungsiatte, i hepi ma mate kiang ah mat ding ahi pua. I chung ah thilbawlkhialte chung ah mat hi matna dinmun tak chu ahi. Taksa thil ah mi hat leh hangsan, lungchang pha haw chun taksa gâl a zo sek un, maleh Lalpa â ding ah vang mi nunnêm, mi ngaidam zote haw hi Khristian sepai hangsan ahiu un, Setan gâl a do lai un mualpho pua'n a.